Sayang teuh keu jih bék geuseumam lam apui singoh uroe kiamat. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim jarah." Barang siapa yang ada ia beriman dengan Allah dan hari akhir, maka hendaklah ia muliakan akan tetangganya. Kalau benar, kalau benar seseorang itu beriman, maka hendaklah dia muliakan akan tetangganya. Ngon peue geupeuikat? Ngon iman. Geupeuikat oleh Rasul dengan iman. Ya, dengan iman. Ngon nyan geupeuikat. Pertanda memuliakan akan tetangga, nilainya itu tinggi. Ngon peue geupeuikat lé Rasul? Dengan iman. Pertanda yang membuat rasa kasih sayang kepada tetangga yang jeuet keu ibadat, pendorongnya adalah iman. Iman yang jadi pendorong. Ha. Kalaupun yang engkau sayang bukan orang muslim, kalaupun yang kau sayang bukan orang muslim, na teutangga tanyoe kafé, tiep lheueh taseumayang tameulakée, "Ya Allah, neupeutunyok teutangga lôn nyan. Mudah-mudahan yoh gohlom maté jih beujimeuiman. Ya Allah, neupeutunyok teutangga lôn nyan. Mudah-mudahan yoh gohlom maté jih beuiteumé tamong Islam." Nyan geubri pahala lé Allah Taala. Pakon? Karena tanyoe sayang teuh keu jih, maka tameudoa. Ya, beujimeuiman supaya nyak bék keukai lam apui. Tameudoa supaya beujitamong Islam, nyak bék keukai dalam apui. Maka sayang tanyoe pada kafir, kon karena kufurnya, bukan sayangnya karena kufurnya, kon. Ya, kon, kon. Ya, sayang teuh. Peue sayang keu jih karena keukafirannya? Kon. Sayang teuh keu jih bék geuseumam lam apui singoh uroe kiamat. Maka tameudoa bak Allah supaya Allah membuat dia itu beriman, membuat dia itu muslim. Na pahala. Ya, jeuet keu ibadat. Jeuet keu ibadat. Man bék salah surah. Ha, bék teuk neuwoe gampông neupeugah, ha, bahwa tagaséh keu kafé, kok raya pahala. Ha, bék nan surah. Ya. Kon tacinta kepadanya karena kekufurannya, tidak. Ya, sayang teuh keu jih bék geuseumam, supaya di akhirat bék menderita di dalam penderitaan yang abadi. Ya, nyan ban, bék ilée jih adak keubui kon sayang teuh cit meunyoe ka takalon jeungke-jeungke. Ha, adak ka asée keu geuh nyan cit. Bahkan kayém oleh tanyoe taceuramah tapeugah, Bani Israel jameun na sidroe Bani Israel dalam padang pasir. Ya, watée jijak meurumpok ngon saboh asée, teungoh grah hai. Mon na, tapi hana tima. Ié na lam mon. Ya, tima ngon crông tan, geusuet ipatu, ya, geucok ié dalam mon, geubi keu asée. Deungon wab nyan Allah mengampuni akannya. Karena sayang, sayang keu makhluk Allah yang teungoh menderita. Di sayang nyan meuhai bak Allah Taala. Sayang lagée nyang geutuntut sayang. Bék salah. Ya.